Nalh mahmah e, nalh mahmah e. Captain pun cross in. 2-2 hi, khat khum sawm o. Khum o, khum o. Ni, veteran te ang check panpan ta. Combination nei sai ta un maw. Veteran te. Ai. Mut zo ta, mut zo ta. A mut le na tawp chet deuh. Lungsim in a mawk zaw thui boy. Ziang kibang le kibang te chu thu khat in maw. Naupang la, kum maw la lam te te. Ako zang tai le. Kipa pa na mai pass lo. Corner. Captain put corner pe. 3-2, 3-2. Number 4, Haisa. PK Lian. ZSP check, ZSP check. Out. Goal score, Zo Haisa 3, Junior Headquarter 2. Kan getget sa WhatsApp group ah na gingtat lo bang dih hi ka cite hi tua a result pawt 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 ta. Hi pen hi tua kang ham dan ciat hi le, Union of President thu get dan tia kang get ahi. ZYO President pun zong ahi thei le puan a vawm lam bang sil uh le kilawm sim ta hi cin. A puan a san sil zong hi. A gim nam le gen uh na. SP 10 carry to carry, pui pui. Carry hi tang, holo lo tang, holo lo tang. Ai ha, ZSP Vice President tu zong ce veve, ce veve. A ning lam a hoi hoi, kithai, kithei lo. Wa, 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 wa. Corner. A puan a kipangin phalna ci un. Phattuam ngai pawlpi te president pula a va phat. ZSP ten na ngai di wa. Zo Haisa te manager pu a zo ngeingei le an liau dia ci sa pu. Hite mu dam tengteng an khilai dia ci na lai. Khat vei mo mo. Man. Nalai te kimawl ta le nung ngat khat si le. Goal! 4-2. Zo Haisa 4, ZSP 2. ZSP te pen hi an free du dan hi le kilawm ve wa. Speed to full. Tanu ten. ZYO president pu pen ZSP team la a pang di pen hi a nual mawngmawng sia hi na le. ZSP te na dei tuai ci hi mipi lungkhamna hi. Vote, vote kiap. Ticket ngai di ve. Pu Lincoln in ni vei khoi khat ta kisim citciat hi, na khoi zah hi. Nuam ei. Pu Lincoln khat vei tawh pass ua, pass ua, pass ua. Come on, come on, come on. Li. Li vei khoi khat ta. Li ta na maw. Zoheisa lam a manager pu zong player substitute. Henson in, referee in zong ana ngai ven van in. ZSP ten hi olol in build up kia in center a pan lut in. Mi a ut pi. Min tu ha tu nom seng dum sila. General President Pun Kai. Come on! Khat te yong Zoheisa te captain pu pen tuni goal down nei mawngmawng hi. Yes! Lom leng. Ta cha ki mang kim dia ko. A leng kai di. Ani ni ma tua khu. Lalai. 11, 12. Corner.